Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты сӕрдар Александр Бастрыкин бахӕс кодта баххуыс кӕнын блокадӕйы чи уыди, уыцы сылгоймагӕн. 101-аздзыд Александра Левченкойы тыххӕй Александр Бастрыкин фехъуыста федералон дзыллон информацион фӕрӕзты ӕрмӕджытӕй. Пенсиисӕг у фашистты къӕлӕтты ист Ленинграды цӕрӕг. Йӕ гӕххӕттытӕ кӕй фесӕфтысты, уый тыххӕй ныр йӕ бон райсын нӕу сӕрмагонд льготӕтӕ. Хицауад куыд бауынаффӕ кодта, афтӕмӕй сылгоймаг хъуамӕ тӕрхондоны раз йӕ хъуыды сбӕлвырд кӕна, фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуынц ӕвдисӕндартӕ. Александр Бастрыкин слестгӕнӕн комитеты уӕнгтӕн бабар кодта, цӕмӕй уыдон ссарой ӕрмӕг, Александра Левченко 1940 азы Санкт-Петербургы кӕй цард, уый тыххӕй, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фашистты къӕлӕтты ист кӕй уыдис, уый. Кӕсынц ӕм йӕ хӕрзгӕнджытӕ Александра Левченко дыууӕ минӕм азы ӕнӕ хӕдзарӕй баззад. Йӕ хиуӕттӕ йӕ фӕсайдтой ӕмӕ ныр ӕмӕ йын йӕ фатер йӕхи бакодтой. Цалдӕр азы сылгоймаг уынгты хъизӕмар кодта, цалынмӕ йӕ ӕнӕзонгӕтӕ сӕхимӕ не рбакодтой, уӕд. Ныртӕккӕ Александра Левченко цӕры Цӕгат Ирыстоны.